Халғанҷы туста Хакасия хазна телерадиокомпаниязының тоғынҷылары республиканың чуртағҷыларына чапсых экскурсиялар иртірчелер. Пеер азынада пазын салып, класстардаң, ӧмелердең кил парчалар. Аалҷыларға пос хараанаң хайдағ тоғыстар мында апарылчатханын кӧріп аларға, хайди хабарлар сыхчалар паза кӧзідіглер пазылчалар, піліп аларға оңдай пирілче. Пу наада мында национальнай гимназияның тоғызынҷы класстағы ӱгренҷілері пол парыбысханнар. Кибір хоостыра пастағызын олар хакас студиязынзар кіргеннер. Мынаң сығара кӧні эфирлер апарылча, паза чапсых чоохтазығлар пазылчалар. Ӱр чыллар тоғын салған режиссёр Галина Лыкова компанияның тархынынаң маңат таныс. Мында нинҷе чапсых тоғазығ полған паза чылығ иирлер иртірілген, сағысха кирче. Мының алнындағы паза амғы тоғыс оңдайларын тиңнестіріп чарытча. Анаң килген чонға чоохтаҷаң кӧп ниме табылча. Піс пастағызын гимназиядаң килдібіс пеер, ниме, пу телевидениезер, радиозар, тоғыс, чапсых тоғыс полтыр. Сидік тоғыс. Паза піс, хайди тигі, телевизорда кӧрчебіс, я, хайди пістің, хайди алыс парды кӧрібіс. Хайдағ аар тоғыс полтыр пу. Паза пу, ниме, прай пілізіңні, прай кӧңніңні мында саларға кирек. Диктор, может быть, мин бы полғам. Но анда голос кирек. Ну, мин сағынчам, уғаа аар иртен турарға, прай ниме идерге, анаң хадарда чӧрерге кирек, прай информацияны олар собирают. Аалҷыларны компанияның улуғ студиязы уғаа чӧпсіндірген. Мында оолах-хызыҷахтарны «Вести Хакасия» кӧзідігні апарчатхан хабарҷы Дмитрий Хроменков удурлаан. Ол алғым залда прай республикаа тарадылчатхан хабарларны кемнер чыыпчалар паза пасчалар чоохтаан, палаларға суфлёр тирігнең хайди тузаланарға кӧзіткен, паза оларға аның орнында одырып, постарына чӱгӱрчеткен текстерні хығыр кӧрерге оңдай пирген. Оператор Антон Новожилов камераның тоғызынаң таныстырған. Студияда хоостар хайди алылчатханын кӧзіткен паза ӱгренҷілер пу залда миллион азыра ӧңнернең тузаланчатханын піліп алғаннар. Мин пӱӱн «Вести Хакасия» телестудияда киліп, прай ниме кӧр полғам, телестудия, чон паза сизік. Кӧр полғам, хайди тоғынча режиссёрлар, ведущийлер. Паза кізі, кем видео монтировать полча. Хакасия хазна телерадиокомпаниязының кічіг музейінде оолах-хызыҷахтар чапсых ниме-ноолар кӧріп алғаннар. Мында тархынға кір парған кізілернің сомнары, пастағы камералар, аймах телевизорлар паза даа пу компаниянаң палғалыстығ пасха ниме-ноолар пар. Мындағ чапсых экскурсиялар ӧсчеткен тӧлнің сағызында хаҷанға даа халар. Хай пірее олғаннарның істеніс чолын азар тізе, пірдее саба полбас. Надежда Боргоякова, Алексей Бурнаков, хабарларға.